pakai salendang, baju mehong, tas mehong. Oke. Oi, oi. Oh. Mi, kama? Ado Mak Leset. Ka rumah kawan, Mak. Oh, kamari, Mak, kamari. Pai kama? Pai baralek. Ha, ka rumah Iyen, ka rumah Iyen, istri Eri. Iyen nan di sinan. Iyo, nyo kan baminantu kini mah. Jadi namo Atuh, tunggu lu, ambo ambiak topi mu lu. Ah, ka pai. Eh, pai lu itu. Kama? Di Mimi pai baralek ka sinan. Iyo, pai baralek, Mi kan diundangnyo mah. Kini nyo baralek antaro Ilham dan Siltri. Pai, pai, cik, pai, cik. Pai, cik. Ha. Makan itu. Eh, cik, marah ya. Ndak, kebetulan ambo sampai ke rumah kawan. Ah, tampak Mimi kan, ah. Kan sembarang aduk, sembarang masuk, kan tadi urang tak kenal. Pai, cik, pai, cik. Pai, cik. Tapi ado syaratnyo, cik. Ah, tu. Ko lah paneh, aden lah paneh, pai bemik, pai kenta duo, ko tagak siak. Iyo, syarat. Syaratnyo beko jan banyak parangai, elok-elok duduak, kok makan sapiriang sajo, jan pakai tambah banyak. Sapiriang makan? Sapiriang. Iyo, baa caro lapar apo? Ya, nyundang lah Mimi dek urang, Pak. Jaleh Mimi mulai dari baarak bako, ha, mulai dari acara-acara antar-antaran ko. Sia namo urang baralek ko? Iyen lakinyo, eh, salah. Iyen bininyo. Iyen amaknyo, amak si Ilham ko Iyen. Ha. Apak si Ilham ko Eri, Eri Supanjang. Yo, kok sia-sia namo lah, pai ciek, lapar, pai lapar. Duduak sanang-sanang se duduak, kok. Ah, gi pisang ciek tadi. Ah, pisang ciek tu manih sakarek lah, Mak. Lah. Lah. Ah, lah. Ah, tangah urang tu. Inyo betul urang, ah, yo. Ah, lah, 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 balu, ah. Nyo, nyo urang siko, Pak. Iyo. Eh, itu rumah kawan. Iyo. Itu kawan dah. Ndak tahu tadi itu dah. Ado urang baliak numpang makan, cek. Pai ciek, ah. Dia pai makan, cek, lu, ah. Hah? Pai makan, ah. Mana baliak, mana? Iyo, makan, cek, lu, ah. Ya, pelah, pelah. Tapi di balakang sajo. Beko kau tanyo urang sia asisten, yo. Di balakang tu duduk, duduk, duduk. Asisten. Jadi lamo lah asisten, gaya, ya. Wah, pakai baju kaos, urang keluar baliak tu pakai jas, tapi rapi, kemeja. Kalau pakai sarawa. Urang ndak pakai sarawa, apa urang dek? Bang Kasih ndak pakai sarawa, pakai rok. Pakai, namo tu, namo mode-mode kini ko. Iyo, caliak lah, caliak lah. Caliak lah, selendang wak jeti. Ko kredit ndak? Jeti ko mah. Ko barangkali bayi lai tingga kah? Hos. Hos. Hot, hot. Eh, indak. Iyo, nan inyo-inyo tu kadang mano ado Pak Wali jadi Pak Wali, iyo. Pak Liamran. Iyo. Ah, gubernur. Iyo, ado lo di lua tadi ko wakil gubernur, sia namo? Pasko. Ah, Pasko, Pasko. Ndak Pasko. Indak Pasko doh, Pasko. Oh, iyo, Pasko. Ndak undang-undang sekda kan. Asisten Administrasi Umum. Haji Insinyur Kori. Ado bakirim ciek Karang Bungo mah, Profesor Doktor Insinyur Kiai Haji Mak Lecet, SE, MB, WC. WC? Ya. Ah, ko sia ko? Ni. Ko Gubernur Sumbar. Iyo, banyak Karang Bungo lah. Iyo, nak, ko Kori. Ah, ko adiak ambo ka, Mak? Eh, ko? Ya, Mak Liamran. Oh, ya. Kenal, Bang? Kenal malam. Jadi, iko Wali Kota Padang, Pak Fadli Amran. Caliak lah, kue. Ah, iko, ah. Iko marapunyo, ya. Ah, surok ko adiak ambo ka, Mak? Eri Mulyadi, ya? Iko nan dicaliak kini, ya. Ah, ko iyo, ko Ilham. Ko Ilham, ko Siltri. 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 Ah, ko Karang Bungo dari Peri Mulyadi, ya? Iyo, Peri Mulyadi. Nih, Bang. Bang, dulu ambo mode iko lo. Dulu, ya? Dulu, mode iko lo, Bang. Kini indak lai. Kini. Kini indak lai, ya? Indak lai, lah, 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 masuk. Iyo, dulu lah, ambo tu di balakang. Oh, iyo, asisten, ya. Oh, awak, awak. Ah. Iko namonyo, oh, Apak Marapulai. Namonyo Eri Supanjang. Oh, awaknyo bawa di, Bu, ni numpang makan, cik, sampai baralek, cik. Apa itu? Let's go dong. Siko tangah jalan tadi, kan. Tapi jan banyak, kamu tak banyak. Apa sen awak mah? Nyo patang ko agak kanai sayang. Awak mau ubek, kan? Iya. Insya Allah sajak barubek jo awak tambah parah. Tambah parah. Wai, ka makan tu indak? Iya, iya, iya. Jan banyak carito. Ndak, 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 ndak. Duduk, duduk, duduk. Lah, awak sapo lah dunsanak Pau TV lah. Sapo, sapo lah. Assalamualaikum dunsanak Pau TV sado alahnyo, kini Etek Mimi bersama Kiai Haji Mak Lecet, SE, MBA, MB, WC. Ah, sadang barado di rumah aleknyo Iyen dan Eri. Ah, sudah tu, alek anaknyo Iyen dan Eri. Ah, maksudnyo, yaitu di Tarantang Baringin. Kilangan. Oh, buek Kilangan ni panjang bana. Oh, namo anak Abah Eri ko sia tadi? Ilham Muhammad Nurdin. Oh, Ilham Muhammad Jenri jo Sil. Sisil. Oh, Sisil. Ndak tahu lah. Fitri. Tahu nak, Bang. Babaco pandai maco. Sisil dari Pauh. Oh, dari Pauh. Eh, Pauh awak bilang samo. Kamanakan amak. Kamanakan dek mamak. Kamanakan dek mamak. Ayolah, dunsanak, kalau baitu. Kamanakan buliah makan, Mak. Ah, buliah makan. Ah, buliah makan. Ah, ya, dunsanak sado alahnyo, kini Etek Mimi bersama Mak Lecet akan menghibur kita dari awal sampai akhir. Ya, dunsanak, silakan lihat Alek, Ilham dan Sil. Alah, buliah makan. Aduh, lai. Ayo, ikuti. Ndak buliah banyak. Ndak lo buliah banyak ngecek. Iya, iya. Di depan rumah. Nyo suruah tuka baju tadi kan, nyo suruah tuka lah. Koi, pakai baju lah, urang tak pakai sarawa. Paling baju. Rok tu urang pakai. Jurnalis keliling, bikin berita bila suka, kalau tidak bila terpaksa. Hahaha. Suasana penuh sukacita manyalimuti Kelurahan Tarantang, Kecamatan Lubuk Kilangan, Kota Padang, pada Sabtu, 9 Agustus 2025. Hari itu menjadi momen istimewa bagi keluarga besar Bapak Rizal dan Ibu Eka Putri Yenti yang dengan penuh kebanggaan melepas putra tercinta mereka, Ilham Muhammad Yendri, menuju gerbang kehidupan baru. Ilham resmi mempersunting pilihan hatinya, Siltri Afrianti, putri dari pasangan Bapak Gusman dan Ibu Syamsuarni. Prosesi resepsi pernikahan yang digelar di Jalan Tarantang, RT 03, RW 01 ini berlangsung dengan suasana meriah, penuh kehangatan, dan dihadiri oleh keluarga besar, kerabat, sahabat, serta masyarakat sekitar. Sejak pagi hingga siang, arus tamu undangan tidak pernah surut. Kehadiran mereka bukan hanya sekedar membawa ucapan selamat, tetapi juga doa dan restu untuk perjalanan rumah tangga baru kedua mempelai. Senyum kebahagiaan tampak jelas dari wajah Ilham dan Siltri yang duduk anggun di pelaminan bak raja dan ratu sehari. Tidak hanya menjadi hari bahagia bagi kedua keluarga, resepsi ini juga menjadi ajang mempererat silaturahmi di tengah masyarakat Tarantang. Kebersamaan, canda, dan tawa menghiasi setiap sudut acara, menambah semarak perhelatan sakral ini. Harapan pun terucap dari setiap doa yang hadir. Semoga Ilham dan Siltri dapat menempuh kehidupan rumah tangga dengan penuh cinta kasih, sabar dalam menghadapi ujian, mendapatkan keturunan yang soleh dan solehah, serta setia dalam menjalani kebersamaan hingga akhir hayat. Dari Tarantang, Lubuk Kilangan, inilah liputan kebahagiaan dua insan yang kini bersatu dalam ikatan suci pernikahan. Di ma yo Mak Lecet tadi ko yo, Bang? Eh, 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 eh. Oh, oh. Ini makan. Ko makan awak sapo nak daro di marapulai. Lu bakal ka makan. Ah, mi sapo? Op, ya, itu sudah. Ndak, itu banyak pun, Bang. Lah, tak nasi dulu. Lah 3 hari nak makan lah. Tak nasi dulu. Kecek ni tadi, kecek ni ikuti aturan. Oh, iko. Asisten. Aduh, beli aja ya. Ada letak kiri aku. Ambil sini, nak. Ni, wak sapo. Bawa ke sinan, Bah, bawa ke sinan. Wak sapo Ilham. Yo, Pak, ya, terima kasih, ya. Ndak ka pai-pai lah, doh. Ndak ka pai-pai lah, doh. Nah, dunsanak iko mande marapulai. Mandenyo Ilham dari ketek lah digadangkan, kini lah manjadi marapulai. Amai-amai pai ka balai, tibo di balai mambali lado. Lah sanang ati Ilham manjadi marapulai. Kini lah dapek. Anak biawak pai baranang, dipotong kaki dek buayo. Tatak Fitri nan sanang, bia Ilham bausaho. Nah, Fitri tu. Siltri. Siltri. Alah, wak sapo nyo lah. Sapo lah. Lah, wak sapo, kami sapo. Tembo di balakang, Mimi di muko. Oh, iya, iya. Silahkan, Bu. Yo, dunsanak, kini etek Mimi samo Mak Lecet ka batanyo-tanyo antaro marapulai jo nak daro, baa caronyo ini bisa bersatu. Oh, baik. Ikuti. Ah, selamat siang, Ilham dan Siltri. Selamat manjadi anak daro jo marapulai. Sinan Mimi tagak, ah. Siko, Bang. Ah, iyo. Nah. Kalau mau sapo, ding? Bang, manyapo tu batanyo-tanyo, Bang. Oh, batanyo-tanyo. Ah, dunsanak, kini etek Mimi ka batanyo-tanyo tentang perjodohan antaro Ilham dan Siltri. Oh, tentang perjodohan ko, Mi. Ndak salahnyo. Nah, Mimi tanyo salah. Ilham di situ. Oh, anak daro marapulai. Oh, indak ambo doh. Di manga lu? Oh, oh. Ambo lah mangalami kan. Oh, lah mangalami. Ah, nak ka manjawek sia anak daro marapulai. Cik, cik, abang mananyo nak daro, dik. Abang nanyo marapulai. Ah, tanyolah. Ya, abang tanyo dulu nak daro lah. Lah, siap, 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 siap. Lah, lah, siap. Lah, siap tanyo. Itu, Sek? Ya. Ni nanyo lai. Ya. Jangan tengok. Ya. Ilham. Ilham pun Ilham. Ilham, selamat siang, anak ibu yang ganteng, yang gagah, selamat. Iya, iya. Jadi, Ilham jo Siltri iko, kita tanyo, alah bara tahun bakenalan sehingga bisa menjadi keluarga. Dia tahu Ilham apo kecek. Lah bara umua kini? Oh, lah satahun labiah nyo bakenalan. Satahun umua. Oh, satahun. Satahun nyo baru bakenalan, oh, langsung menjalin hubungan, langsung nikah, langsung barak, patang bako, Bang. Barak. Ini pegang arak. Di, pertanyaan lain. Ah, pertanyaannyo, jadi kan urang-urang kini kan panggia-panggia gitu, panggia yang beb, panggia a gitu, panggia abang, panggia sayang. Nan sarancak bana duo sen. Kalau ndak uda abang. Oh, gitu. Oh, jan beb ko segala macam tu tergantung ekonomi tu mah. Nah, takah Mimi ekonomi bawah, bauda, baupik tu biaso. Oh, gitu. Jadi, si Siltri manggil Ilham dengan sebutan apa? Uda sih lah, Sil, kena abang. Oh, abang. Iya, abang. Ah, nanti ya, Bang. Atau iya? Iya, Bang. Ah, siko Mi tagak. Sil. Iyo baru salimbut, Pak. Kalau lai panjang paruntuang awak, Sil, bara tujuah anak dia? Paruntuang dia. Paruntuangan, paruntuangan. Oh, paruntuang dia. Ah, iya. Diam, ya. Iya. Kalau lai panjang paruntuang dia, Ilham, di Sil, bara tujuah anak? Sapasang. Sapasang. Di kitiko uda Ilham lamak mandayuang di kuo tadubolah galombang gadang, angin kancang sarato jo badai. A baa untuang Isil jo Fitri jo Ilham, buliah ndak bacakak-cakak? Galombang ko bamacam tu mah. Galombang gadang, angin kancang sarato jo badai. Tu galombang rumah tangga tu harus paralu tahu tu. Alai sehat sajo bisa diatur nanti. Lah, lah nikah nah, lah. Alah nikah, patang. Alah nikah. Alah nikah. Oh. Yo, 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 tadi, yo, patang. Alah nikah. Patang nikah, manikah. Alah nikah. Patang. Ah, nikah hari Sabtu. Oh, berarti samo-samo urang duo sajo lah, Ilham jo Fitri ko. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Amin. Yalah. Ini lain pertanyaan. Ya. Ini, apo harapan Ilham buat kedua orang tua yang alah mensupport segalonyo, kesan dan kesan. Kalau harapan tu, berarti alek ko capek siap deh, Mak. Ni tantu lo Ilham pulang. Kalau harapan kita tanyo, ndak? Yang bertanya aku. Oh, Mimi bertanya. Kalau Mimi bertanya kan, kalau dia pergi. Ah, jawab lah, apa Ilham manjawab? Ilham yang apa, nan batanyo ndak lah, pesan-pesan ka mama, papa. Oh, tambahan volume saketek lah, Ilham. Gitu kan. Iya. Terima kasih, Bang, untuk urang gaek, urang tuo. Ah, tu, ah, mantap. Ah, jo apak, jo amak. Semoga Ilham sampai saat kini ko. Iya, sampai kini ko. Ah, tu. Didik, samo makan, guys. Iya. Iya. Semoga Ama jo Apa lah berhasil. Alhamdulillah, ya Rabbil Alamin. Mudah-mudahan Ama jo Apa sehat selalu, murah rezeki, umur panjang, bisa lo baralek adiak tahun depan. Kan gitu. Lah cocok tadi ni kamari. Ilham yang nomor berapa? Oh, udah adiak tu, adiak nan adiak. Kalau muda. Oh, nah, dia tinggal ambo lah. Ayolah, lah, lah, lah. Lah, boleh makan? Alah, dunsanak sado alahnyo itu bincang-bincang Etek Mimi jo Mak Lecet yo. Oh, kedua pengantin ya, kini ikuti kecek Mak Lecet inyo kau. Ah, oke, ya. Jadi semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Mawaddah, warahmah. Sakinah, mawaddah, warahmah, sampai ka jannah. Ah. Amin. Selamat ya. Ya, ya. Mande urang tuo. Pak dia, wah. Iyo, Pak. Nak manganga-nganga se itu dah. Kau tanyo lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum tu lah duo kali tanyo se lah. Baa kok dapek baralek ko itu ah. Tanyo, ibu ko tanyo. Ah, jan jadi guru, tanyo langsuang. Ndak, ambo pai ni tadi. Ah, makonyo asisten tu, ndak awak nan mangecek doh, asisten. Iyo, yang apak ko tadi manunggu lah, tanyo lah, lah itu ah. Ah, lo. Ndak namuah anu, payah lah. Inyo tadi manuruik, inyo tadi manuruik ka baralek, tibo siko lah mikecek, jan banyak carito, diam-diam. Akhironyo banyak caritonyo, awak lah tuan. Kalau ndak dapek nasi lah. Lain, kini tanang, yo. Kalau mamakak yo, taruih ndak dapek nasi. Ah, kini iko lah, yo, dunsanak sado alahnyo, kini Etek Mimi lah basobok jo Mande Marapulai, jo Apak Marapulai. Ah, jadi tu berbahagia lo, anak berbahagia. Tadi lah ado pesan-pesan dari anaknyo. Inyo minta tarimo kasih banyak ka Apak jo Amak yang lah berhasil manggadangkan. Ah, kini Manggadangkan anak. Manggadang ko banyak macam sabuikan, atau manggadang kambiang gai, manggadang na rimau gai, manggadang anak lah barasil ya. Ndak namuah pandai ya. Nah, jadi kini ko Etek Mimi ka batanyo, parasaan Iin kini ko baminantu. Nah, lah dapek nantu baru, anak laki-laki lah dapek nantu padusi. Ah, tu harapannyo ka depan, baa parasaan kini ko? Baa? Perasaan kami dengan suami isteri sama Iin Putri MT, dan ada Yo, tentu bahagia. Tentu bahagia sekali. Bahagia sekali. Sehat dan selamat, yo, dalam menempuh hidup yang baru. Jadi kesan-pesan ka tamu-tamu yang hadir. Tapi kalau perasaan ditanyo, beda, nak bah hati kiro-kiro lai gadang tu. Kalau perasaan tu lah, bah, anu, pai ke mana? Bahagia sekali tamu-tamu kita yang hadir, yang telah kita undang untuk datang ke pesta pernikahan Ilham Muhammad Henry, anak kami yang kedua. Mudah-mudahan beliau menjalani hidup kehidupan ini tabah dan ikhlas menjalani hidup yang kehidupan ini. Semoga menjadi keluarga yang menjadi keluarga sakinah mawaddah. Amin, ya rabbal alamin. Abang lai sakinah mawaddah warahmah lo. Nyo lah tigo kali nikah, mah, kan kini pertamo, nan kaduo. Nyo warahmah se katigo mah. Oh, warahmah katigo. Mah, Abang Lecet ko elok lah. Mak Lecet, Mak Lecet ko urang elok sebenarnya. Nah, jadi caliaklah, ha, baju rancak, baju rancak. Bantuak iko lo nan jadi. Iko. Nak bantuak marapulai jo nak daro baru. Iko ama Ilham. Jadi lo nak, jadi. Baju ko kredit ndak? Kontan bali. Ndak, ndak karik-karik. Nyo kalau kredit tu ado pangaruh lagi, ndak. Lain. Ko karik kontan. Lain cak, lain cak. Ko karik kontan. Apa ko basalang, apa, apa, apa? Pinjam ko. Pinjam ko. Oh, pinjam. Mulus pinjam. Mulus pinjam. Pinjamnyo dari tiga saudara. Tiga saudara, ya. Oh, patang bali tang mah. Lewat Shopee. Bautang. Tingga duo kali bayia lah. COD, COD tingga duo kali bayia. Ah, awak sapo lah urang-urang sapo tu? Nan baju itam kah? Wah. Samo, baju itam kah? Nan baju itam lah. Ah, kawan Ilham. Ah, ndak tu nan kurang gigi tu. Ah. Lah, ah, sapo lah dek Mak, sapo lah dek Mak Lecet lah. Ya. Ah, tamu-tamu yang hadir. Tu kamera, jadi kamera tu ah. Awak samo alumni, ah, Cak. Ah. Sapo lai? Sapo lai? Angek, angek, bro. Man. Man. Bang, awak je babiak salamo. Ah, iyo. Insya Allah lah, lai nak parah lah lai. Lai lu. Abih ko cari umbang karambia ciek, talua ayam ciek, rokok duo bungkuih. Ah. Rokok duo bungkuih. Jan tak baru bek indak? Oh, iyolah. Insya Allah lah, sajak mudah-mudahan awak sehat walafiat, sehat. Insya Allah, sajak rubek jo awak tambah parah. Tambah parah. Tambah parah. Jadi, beliau ko dari Asiga, dari Patoka ya, dari Patoka, diundang dek apak tuan rumah jemput rumah kamari undangan. Ah, sabab nak daro, nak marapulai ko. Ah. Rekan kerja. Rekan kerja Ilham, rekan kerja marapulai. Iya. Ah, jadi, tu sanang atinyo kawannyo dari sorang lah baduo. Tunggu, tadi lah mangadah sudah kakanyangan. Mulai ndak sanang. Ayo bararap yo, mudah-mudahan marapulai nak daro ko samawan, yo lah. Sakinah mawadah warahmah dah, yo. Bagi kiro Pak Man Lecet tu. Anak bujang ganteng awak bagai. Sia namo anak bujang ganteng? Fernando. Fernando. Jadi, jo si Ilham apa hubungannya? Adiak? Abang sepupu. Oh, abang sepupu Ilham Fernando. Jadi rami ya. Rami. Rami. Semua yang, nah, yang pakai-pakai baju seragam ko, ah, keluarga besar dari Ilham. Fernando. Mama marapulai. Adik marapulai, adik marapulai. Adik sepupu. Iya. Banyak. Keluarga besar ya. Kami minantu kami, Bunda. Etek marapulai, Bunda. Etek marapulai. Situai. Hah? Situai. Apo situai? Iya. Situai ko apo? Sikuluik bakatan pakai kuah ko, kuah kolak. Oh, sikuluik. Iya. Namonyo apang, yo, sanak, kuah apang. Kuah apang namonyo. Panaro, panaro. Ini pakai kuah, pakai kuah. Pakai kuah, ya? Iya. Kalau ndak pakai kuah, dah situai namonyo. Apo namonyo si lamak? Katan, katan, nasi lamak di Pulau Katan. Katan situai. Iyo, soal lamak. Lamak bana. Oh, kan, Pak. Oh, pakai sendok. Oh, apo gitu, makan pakai sendok, ya? Nah, habis lah lipstik Bunda beko. Iya. Caliak kami, teman. Kalau kurang manih, kami caliak kami. Manih, ya. Ah, terima kasih, ya. Duo lah untuk Mak Lecet. Ambil sakali. Saya tampuk dulu. Pak. Sabana kamek, sabana lamak, iko namo tu sanak. Iko namonyo. Ah, itu yang mambuek. Ah, jadi kalau kurang manih, caliak siko. Manih jadi kan? Itu yang agaan. Iyo, agaan dulu. Bakubang lo baju ni. Salah caro itu. Tak apa-apa lah. Oke. Iyo, Mak, dah mulai dah. Beda sih dari yang lain. Ado kopi je lagi, ado kopi je tadi. Langkah banamo si Ganjo Lolai, bia bainsui ka tibo juo. Iko namonyo dunsanak katan situai, dimakan lamak rasonyo. Nah, dunsanak, iko adiaknyo si Ilham yang sadang manjadi marapulai, Pak. Adik Ilham iko sangat cantik, mudah-mudahannyo, oh, bisuak dapek lo, oh, jodoh yang hot, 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 nan ganteng, nan mapan, nan tajir lah, nak. Sia namonyo? Livira. Oh, Livira. Ya, selamat, selamat dapek kakak ipar ya, Livira. Yalah, duo kakak ipar Livira, ya. Atau Pau TV, Livira. Salam-salam ka Pau TV, Livira. Sapanjang jambatan tiak ulak karang, aia nan taruah-taruah karap ditimpo ujan dari ulu, ilinyo taruih ka muaro. Santiang bana Pak Iri baranang, tibo di aia indak bariak, tibo di buruang tak kunjuang tau. Oh, dek bini takuik juo dek Pak Iri. Anak biawak dek pai baranak, dipontong kaki dek buayo. Tataplah Mimi di nan sanang, bia mak lecek bausaho dek Mimi. Parantauan ini mana? Indak parantauan. Iyo. Apo lagu? Apo lagu? Tapi barendang barabab, kau mau bapantun lo, cek lo. Nah, awak sapo, awak sambah urang-urang nan datang tu. Iyo. Tandonyo awak baralek gadang. Ha, ado pantunnyo tu. Apo? Putiah kapeh dapek diliek, putiah mato bakaadaan. Iyo. Dek kito urang baradaik, iyo, alek dimulai jo pasambahan. Oh, iyo, iyo. Iyo. Bamulo ambo marambah di ladang urang Koto Tuo. Iyo. Kok salah ambo manyambah, ampun dek urang nan basamo. Iyo. Ndak. Padahal pantun untuak mintuo mah. Ah, untuak mintuo. Ah, pantunnyo tu. Kok dunsanak baburu isuak, ka ranah kanduang bampalo. Baoklah anjiang babulu kabuik, bunuahlah babi tigo jo ampek, di bawah rumpun sikaduduak. Jikok gadang anak awak ko isuak, jan diaja sipaik binalu. Maso ketek iduik bagayuik, lah gadang etikat jahek, pakangnyo ambiak alek duduak. Itu kekejaman binalu. Jadi, pada siang ini ko bersama Pauh TV. Kolaborasi dengan? Paja ko. Oh, Paja. Kami cubo-cubo membawakan sebuah lagu yang berjudul, dicubo-cubo ya, Samo Sanasib. Lai duit alau, alau. Cek, set. Ya, selamat menempuh hidup baru kepada Ilham dan Silpri. Cewek sebelah kiri lah. Eh, jadi. Ya. Alun lah. Alun mulai lah. Ya, dia semangat. Ya, dunsanak sadoalahnyo, kini Etek Dini dari Lawak Minang Pauh TV akan berduet jo paja tadi, jo Mak Lecet lupo. Kurang ajar, kurang ajar, ah. Ini lari tu. Ah, ya, terima kasih. Ah, kok ado sawer namonyo? Sawer, sawer. Yang untuk mandi ko? Oh, suwer. Suwer. Nah, ko iyo apak-apak ko mamintak lo. Apak-apak atau nan balakang? Eh, nan balakang mintak suwer. Oke, bersama Etek Mimi dan Mak Lecet. Hey! Ya, itulah tadi sadoalah dunsanak prosesi aleknyo Ilham dan Silstri, anak dari Iyen jo Eri. Jadi, kami dari Pauh TV berkabar. Jadi, bagi dunsanak yang ingin mancaliak aleknyo si Ilham dan Silstri, silakan tonton di Pauh TV. Eh, onde, iko ka dibaok ka ma? Lah. Indak untuak dibaok iko doh, tu banyak urang makan soto lai, ah. Indak buliah, Pak? Indak buliah. Eh, lah, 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 lah. Urang tu. Lah, tak, tak, tak. Eh, ya, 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 ya. Indak untuak dibaok. Hei. Eh, dunsanak. Iyo bana sakik kapalo caliak Mak Lecet ko. Inyo baok lo karupuak urang pulang. Biso ndak ka dibaok-baok deh do, kok ado alek indak ka dibaok-baok deh do. Lah, assalamualaikum dunsanak sadoalanyo. Abih carito awak sampai di siko. Mak Lecet indak ka dibaok pai baralek. Oke. Etek Mimi dari Lawak Minang Pau TV berkabar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jurnalis keliling, bikin berita bila suka, kalau tidak, bila terpaksa. Haha.